Ачасене ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсенчен сыхлас тӗллевпе Раҫҫейре ятарлӑ программа пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн пур регионта та хӑрушсӑрлӑх центрӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Транспорт лабораторийӗ ҫул ҫитменнисене ҫул ҫӳрев йӗркине вӗрентме май парать. Ҫакнашкал пӗлӳ лапамӗ халӗ Чӑваш Енре те пур. Хӑрушсӑрлӑх центрӗсем 60 регионта уҫӑлнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен вӗсене пур тӑрӑхра та йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Унта ачасем ҫул ҫинче хӑйсене епле тытмаллине вӗренӗҫ, ҫул ҫӳрев паллисемпе паллашӗҫ, ача ларкӑчӗпе усӑ курмалли йӗркене тата ыттине ӑса хывӗҫ. Пурнӑҫри пулӑмсемпе паллаштаракан хатӗрсем, кӳлепесем, компьютер, ятарлӑ тетрадьсем тата ытти те. 70 ытла тӗслӗ япала пӗлӗве ӳстерме май парать. Хӑрушсӑрлӑх енӗпе пурнӑҫра тивӗҫтерсе пырас тесен нумай ӗҫ туса пымалла, туса пыратпӑр та. Ку ӗнтӗ ҫӗнӗ ҫулсем тӑватпӑр, ҫулсем ҫинче тӗрлӗ енлӗ хӳтӗлев ӗҫӗсем ирттеретпӗр, ҫӗнӗ светофорсем лартатпӑр. Анчах та ҫак пӗтӗмӗшле тунӑ ӗҫе енчен те лайӑх усӑ курас тесен, паллах, пире пӗлӳсем кирлӗ. Аслисен пирӗн чӑн малтанах ӗнтӗ хамӑр пурнӑҫра мӗнле тытнипе ачасене тӗслӗх парса пымалла. Анчах та ачасене тӗслӗхсӗр пуҫне, паллах, теори знанийӗсене те памалла. Ҫак теори знанийӗсене, паллах, панӑ чухне пирӗн тӗрлӗ енлӗ паянхи шайра аталаннӑ технологисене усӑ курмалла. Ҫак лаборатори автомашина ҫинче пулнӑ пирки пирӗн Чӑваш Республикинче хуть те хӑш яла та, хуть те хӑш района та ҫитсе ачасене ҫакӑн пек пӗлӳ пама пултарӗ. Программӑра чи пӗлтерӗшли вара – хӑрушсӑрлӑх лабораторийӗ комплекс пурри. Вӑл пулӑшнипе пӗлӳ ҫурчӗсенче тӗрлӗ мероприятипе конкурс ирттерӗҫ. Кану лагерӗсенче профильлӗ сменӑсем уҫӗҫ. Вӑл ҫул ҫӳревӗн ҫамрӑк инспекторӗсен отрячӗсене пур енлӗн аталанма май памалла. Иртнӗ ҫулта федеральный проектра участвовать тума эпир заявка ятӑмӑр. Вот халӗ апрель уйӑхӗнче пирӗн пата ҫак автомобиль ҫитрӗ. Ҫак автомобильте тӗрлӗ оборудовани пур уроксем ирттерме. Велосипедсем те, самокатсем те, электронный мультимедийный вӑйӑсем. Пирӗн республикӑра ҫак лаборатори безопасности пурри питӗ хавас. Эпир ачасемпе тӗрлӗ занятисем ирттерме хатӗр. Ҫулталӑкра ҫак транспорт пур районпа хулана та ҫитӗ. Пиншер ачана ҫул ҫӳреври хӑрушсӑрлӑх йӗркине вӗренме пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Екатерина Шеверова, Бахтияр Велиев.